No qefesê zerecan o. No verê 6 serrî mi 35 kaxitîya erînabi. Bazo jew gencê ame va mi rê to rê qulpanê kêverî biyarî, vanê berî. Mi da ci bard. Bazê serna ey fina zerecê xo rotê, eno qefes fina mi rê ard, yanî fina jî mi 30 kaxitîya ci ra fina erîna. Na jî distarî ya, na distarîya destî pa bulxul, vaj marcû tehnem. No îbriqê şerbetî. Tîya Hemal Bayro esto Çermig ra. Verdê 10 serrî mi ci ra 60 kaxita erîna. Yanî perê verînî 60 mîlyona mi erîna. Na fotoğraf makinesi na qehna. Fotoğrafçı Mehmet Şükrü embazê ra ma tîya na waro. Eno tewre dewda Encewîz ra ma ard. Verdê 10 serrî. No gezî dewa Kiloyan ra Sedat embaz esto. Ey mi rê dawo viraşten, ardo hedîye kardo. Vaca xelat dawo mi. Eno çixe, zê gistarî yo, feqet neya îşte toraq, vajim avrêj, pêlekê, vajim şitî, penîrî, vilencî kenê. He. Ey rê vanê çixe. O corin gistar o. Herî bar kenê se, resenî pa girêzanê. Tîya koçikê kenden estê. Nê dewda Sînag ra Xalê Bektaşî day mi. Coray da Xalê Remoyê Hesoy da mi. Mi rê edo ke hedîye kard. Nê nalê, corin nalê istoro, cêrin nalê istoro, corin nalê herî yo. A jî toqa kutikan a. Etîya qeydî estê. Qeydî nê pa hero, istoro, qatiro pa girêzanê. No kilîtê ci esto. Nê jî tîya Qela Mehla de aşiqî estê. Mi îna ra erînayê. Evano qe 50 kaxita mi ê erînayê. Perê verînî 50 mîlyon. Nê loqî, na loq Qela Mehla ra jew xaloy mi rê hedîye kardi, va bê ber, mi şîyo poşt qatî mi perê hemalî day, gurt ard tîya. Nê qeysî her jew cayê ra ma arda. Ju dewda Sînag ra, ju dewda Kirdasîya ra. Nê ma wina arê kardê. Na hirdosya gird da, nay rê vanê dehrî, nay rê vanê hirdosî. Miqay wirdina cayê ci ya kar vînenê. Torzînê ci pêyaro. Ha. Yanî hurinda hirdosî, yanî difek vajim. Ena tifînga azwelî dewda Hesnoy ra mi erînê. Roje û roje şiyo mi veyve ant kamera. 200 mîlyon mi girot. Aya jî ena tifîng mi erînê. A tîrkmana mi înternet ra erînaya. Nê xinçerî gordey. Welatê Dêrsim nê gorda rê vano simşûr. Şima zanê sim nenguyê dewarî yo, şûr jî aslan o. Yanî simê şûrî, yanî simê aslanın tırnağı. Yanî nenguyê aslanî vajim, o babete viraştî. Heqeten nenguzê aslanî manenê. No dewançe, ju ombazî dewda Bêdwanî zî Dêsimîyan dîyo, mi rê hedîye kard. Na xançerî ju, ti vajim sandiqta veyvana pîya mi rê ardi, mi 50 milyon para da ci. Nî gordê cêrinî dewda Polate ra no cêrin. Mi jew ci rê, wayîrdê ci rê jew radyo erîna, o da mi. O corin jî 25 xatîya Qeremusan ra mi erîna. Nê gordê cêrinî ê Ewropayê, Roma vajim, yanî Ewropa min. Ê corinî jî ê welatê ma yê, ê şardê ma yê Îranî yê, ti vajim ke Erevanê. Na dehrîya ke aysena simtiraş. Yanî pa hero qatiro naley kenê, ostoro naley kenê. Vanê simtiraş, yanî sim, nengu, nengu cikerd. Tiraş aslında tirkî ju kelîme nîya, taşt, zazakî ya, yanî arîşa xo taştı, vajime, sakalî kesti, taşt, kesmek. Na mîfera mi înternet ra erînaya. Înternet mi Manîsa ra amê. 135 serrî ya. Na baqir o. O çax mi 300 kağıt para da ci, yanî 300 milyon para verdim buna. Na kelîme jî zazakî ya. Mil ve ser. Mil ve ser. Boyun ve kafayı koruyor. Mil ve ser. Mîfer diye dönüşmüş. Mil ve ser. Na kelîme jî ziwanê ma ra şîya. Tirkî mîya. Simşûr, işte, kılıç, gorde. Kelîme gorde mana xo çiçî ya? Gonge, yanî can alıcı, gonge, gorde, bîyo gorde. Ha, ge-ge jî welatê ma vanê simşûr, kişta Dêrsimî ya. Enê kurê vewre, pa vewr çekenê. No corinê ci mi dewda Polate ra ard, mi rê hedîye kard. O cêrin ci dewda Sînag ra mi poş xatî erîna. Nê ci haletê, no nîrê corin dewda Bistînî ra verê 10 serrî mi erîna, 15 xatî ya. Nê haletê bînî mi rê hedîye amey. Feqet o ê di tenê nîrey 40 xata mi yine Bistîn ra erînay. Bistîn jî malê xo belaş nêdanê, nayî bizanê. Ama yanî be eno cêrin, no haleto cêrin mi rê Bistîn ra ame, hedîye ame. Mi rê hedîye kard. Qisa ma wa zûr nêvejyo. Nê haletî pêro dewandê cor ra, eke değiştek ra, Polate ra mi rê hedîye amê. Nê dirganî ge-ge mi parana erînayê dewija ra, yanî mi ci rê newîya ci girota. Allah dewijanê ma ra razî bo, hîç îtiraz nêkenê. Ha mi ci rê newîya ci girota, demirin girota, na daya ma. Nê resenî, no keyandê temî ra jew embazî mi rê hedîye kard, no sîya. O bîn dewda bîr ra mi 25 xatê erînao. No eger, tirkî vanê eger, ma zaza vam zîn, zînê istora, no jî 400 xata, 400 milyona înternet ra mi erînao. 400 xat. No jî korik, pa kebab falan virazenê, yanî hewa dano ci, pif keno. No jî mi înternet ra 40 xata erîna. O gordo corin, dewda değiştek ra mi rê ame, mi jew radyo da ci, wayîrdê ci, ey ama kar pêvero, vajim teqes kar. Na tasa hemamana Çermigja ra mi erînaya. Vajim qaqoyandê Çermig ra. Nê qulpê çêverî, no cenîyan o, no comêrdan o. Nê qulpî Sûk de jew keyî banîya bî. Hindik mi wayîrda ci ra waştî nêday. 6-7 serrî ezo nê qulpo ser o gurîyo. Keno biyarî nêşa biyarî, nêday, înat çî bî. Rojê lajê ci xwu rê zerrê ci kardê weye. Ame bi muhtacê mi. Va embaz va, jew qefesê zereco mi rê bizime. Mi jî va şo qulpanê marda xwu bîya. Va tamam. Şi heta şonê kêvera ci kardî, ardî, mi jî qefesê zereco da ci. Ela ci ra razî bo. Ma ardî tîya nayê ro. Na qerebafon, zazakî gramafon. Na mi înterneta de erîna, erînayen 200 kaxit a. Na wina qolê ci tazenê, bena pir, bado virazenê, na geyrena. Ha. Nê telefonê qehenê. No jî mi înterneta da arden, manyeto nîyo vajim. Înterneta mi da arden 80 kaxit. Ya. No tîyo gazil ya guroyeno. Gazil, yani kömür ütüsü. Gazil. Kenê ci, keno germ, ütü kenê. No şexap, van Tirkîye ci vajî matkap. Ya. No, tîya jew demircî esto, Rehîm. Allah ci ra razî bo, ey mi rê hedîye kard. Mi jî ci rê jew çerçeve resîm hedîye kard. O hesabûnî ame tîya. No dolab res, dewa Sînag ra mi gurt, ju xalek ra mi gurt, 20 kaxit mi pere da ci, mi ard. Tabî na taksî ma tewişîm, 10 na kaxit mi day taksî.